Mus dam ntsuag xyoob qeeg raug dab mov hlub txhom tom noj. Zoo siab rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas peb rov qab tau los sib ntsib nyob rau hauv tshooj YouTube Neeg Ncaj Ncees Channel ntawm no. Ua ntej kuv yuav los muab zaj neej neeg ntawm no coj los tham thiab piav pub rau peb sawv daws tau mloog. Kuv xav thov rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws cov uas tseem tsis tau los nias subscribe los yog hais tias nyem lub tswb caum pub rau kuv no ces koj ho pab los nias subscribe thiab nyem lub tswb pub rau kuv. Nyob rau thaum ntawd peb lub zos mas muaj muab xyoob qeeg tag zog. Tim peb qaum zos tid mas muaj ib lub roob hu ua Roob Txiab no. Lub roob txiab ntawd mas keeb niaj puav txwm uas peb xeev xwm los ua neeg nyob mas roob tid. Cov laus yeej ib txwm mus dam ntsuag xyoob qeeg tid. Lub roob tid yav tag dhau los mas yeej tsis muaj tej tsiaj phem yuav los nyob rau roob tid li. Tab sis kuj tsis paub hais tias tus mos hlub no nws ho los sab teb chaws twg los es ho los nyob rau tim roob xyoob qeeg tid lawm. Ua ntej nws yuav los nyob ntawd mas kuv yuav muab tham me ntsis me ntsis tso. Cov kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws uas mus laij rau roob tid los yog tias mus yos tua nas tua noog rau tim ua roob xyoob qeeg tid, mas lawv twb xub xub mus pom uas zoo li muaj neeg loj loj tawm rau tid lawm no na. Lub roob twg los yog tias thaj tsam twg es nws muaj cov mos hlub no mas, mos hlub no mas nws nyiam nyiam lob tawm coj los tso ib pawg ib pawg, ib yam li tib neeg es lob coj los rauv, tiam sis nws tsis paub rauv xwb no na mos hlub na. Thaum no lawv twb mus pom tus mos hlub ntawd lob lob tawm los tso ib pawg ib pawg rau nram tej pem tej lawm, tej qhov tiaj tsawv lam cum tsawv ces tus mos hlub ntawd yeej lob tawm coj los tso rau lawm. Tiam sis peb lub zej lub zog ntawd ces ib txwm sawv daws tsis nco qab ceev faj hais tias yuav muaj mos hlub los thiab no. Mus pom li ntawd los tsuas xav hais tias ntshe yog cov neeg uas mus tua nas tej mus laij tej, nws tsuas lob tawm rauv tej xwb thiab no na. Ces cov neeg sawv daws twb mus pom li no ntev los lawm na, twb pom thaj tsam li uas ib xyoos ntawd lawm, tiam sis yeej tsis ntsib tus mos hlub no li os. Yog tias txiv neej mus laij xwb no mas feem ntau yeej tsis ntsib thiab tsis pom, rau qhov hais tias mos hlub no mas nws ntshai txiv neej na. Peb txiv neej mas peb muaj phom thiab peb muaj riam ces tus mos hlub no tsis kav ua li cas rau peb no. Ces thaum no lub roob tid muaj tus mos hlub lawm lauj. Tus mos hlub los nyob rau tid lawm ces xyoo ntawd na, xyoo ntawd ces tab tom rov qab txog lub caij uas xyoob qeeg rov qab tuaj. Xyoob qeeg tuaj no mas cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv zos mas lawv yeej cia siab tas zog na. Yeej cia siab tias txog caij xyoob qeeg tuaj ces rov qab mus dam xyoob qeeg rau tim roob tid xwb no. Tiam sis feem ntau mus tid no ces yeej muaj tus txiv neej nrog mus, los yog tias muaj tus txiv ua luag mus no los mas, rau qhov roob tid mas nyob ib nyuag qhov deb tsawv tid lawm ces yuav tau muaj tus txiv ua luag mus. Yog tias khub twg es muaj tus txiv ua luag mus ces tsis ntsib tus uas dab mos hlub no no na, los yog tias tus lwm tswm no. Muab tham me ntsis me ntsis, tus dab lwm tswm thiab dab mos hlub no ces yog tib tug xwb, peb Hmoob ces muab tis ua ob lub npe no xwb, ib lub ces lwm tswm, ho lub thib ob ces mos hlub no xwb no na. Qhov lawv hu lwm tswm no mas uas nws tsis muaj taw li peb na, lawv thiaj hu lwm tswm os. Tus lwm tswm no mas ob sab ko taw mas zoo li ob lub lwm xwb no na. Zoo li ob lub lwm kheej kheej xwb ces nws ces tswm cov av no ces mus xwb, mas tsis muaj hneev taw na, tus uas lwm tswm thiab tus mos hlub no na. Qhov uas mos hlub no mas, hlub no mas nws uas siab siab tas zog, ib tug siab siab na. Tab sis ob sab tes mas loj loj tas zog, yog tias tuav leej twg lawm ces nws tsis tso tus mos hlub no. Thaum twg nws txhom tus twg lawm ces nws ntsia lub ntuj seb lub ntuj puas tsaus na. Yog tias lub ntuj tsaus lawm no ces tus mos hlub mam muab tso, yog tsis tsaus no ces tus mos hlub muab tom noj no na, mos hlub mas nws zoo no na. Ces thaum no lauj, txog caij xyoob qeeg hlav xyoob qeeg tuaj lauj, cov poj niam me nyuam sawv daws mus lov xyoob qeeg rau puag tim lub roob tid, tim lub roob txiab tid. Lub roob txiab ntawd mas nws yog ib lub roob muaj muaj cov xyoob qeeg, nws kuj tsis ntxhab ntxhab kuj tsis tiaj tiaj thiab, tab sis ua nyuag plag nplav. Ces cheeb tsam no ces yeej muaj xyoob qeeg tag nrho thoob plaws roob ntawd na, tsis muaj ntoo li. Muaj cov xyoob qeeg muaj los muaj tej tsob ntoo loj loj sib nrhav sib nrhav xwb. Xyoob qeeg no mas Nej sawv daws twb kheev pom lawm, xyoob qeeg no mas nws tuaj mas tuaj sib nrhav mas ntxim ntxim muaj cov mos hlub no nyob na. Mos hlub no mas nws nyiam los nyob rau cov hav xyoob qeeg los yog tias cov hav xyoob puj tswm pom hav xyoob txaij uas lam lam cum. Ces mos hlub no nws thiaj mus yooj yim thiab nws thiaj tau khaws xyeem dam cov ntsuag ntawd noj no. Thaum no tus mos hlub ntawd los noj cov ntsuag xyoob qeeg ntawd rau roob ntawd ces nws tsis kam mus nyob rau lwm qhov lawm, rau qhov thaj tsam ntawd mas thiaj muaj ntsuag ntau no na. Ces thaum no cov poj niam me nyuam lawv mus dam xyoob qeeg rau tid lauj. Ua ntej uas lawv yuav mus dam no mas kuv yuav muab tham me ntsis rov qab tso na. Twb muaj uas ib niam txiv nkawd mus dam ua ntej tau ob hnub dhau los ntawd lawm. Nkawd mus dam ces nkawd twb mus pom uas tus mos hlub ntawd mas nws twb los los tawm tas zog, tseem dam taw tshiab tas zog zoo li uas nyuam qhuav tsuj dhau plaws xwb. Cov yoov mos ntsuab ces tseem ya tsig nqug xwb tab sis tsis pom tus mos hlub ntawd li. Yog hais tias txiv neej mus nrog lawm, hnov txiv neej lub suab lawm no ces mos hlub ntawd mas nws tsis kam tawm na. Zoo li uas nws yog dab ces nws txawj yaj thiab txawj pawv thiab no. Qhov no mas kuj paub tsis tseeb thiab, xyov yog tias nws nkaum lawm los yog ua li cas, los yog tias nws txawj yaj txawj pawv no na. Ces thaum no lauj nkawd rov qab los ces nkawd kuj los tham me ntsis rau hauv zej hauv zog tias, Ub, tias ua roob tid mas ua cas wb pais dam ntsuag xub no tid mas cas txawv tag npaum li. Zoo li muaj ib tug neeg pheej loj loj tawm tas zog rau tid, tsis paub tias neeg mus laij los yog tias mus dab tsi. Lub roob tid twb deb tsawv tsawv thiab ntxim li uas yuav tsis muaj neeg mus lob taws lawm na. Ntawm peb zej peb zos no, tej ntug zej ntug zos no taws twb ntau tag npaum, es leej twg ho mus lob taws rau puag tid no na. Sib tham me ntsis me ntsis li no tab sis cov neeg zej zog hauv lawv kuj tias, Ub, peb tsis tau mus lob lawm, tau ntev no tsis tau mus tim roob tid lawm, rau qhov tias caij maj caij rawm thiab ces yeej tsis tau mus lob taws tid li no, thiab deb tag npaum leej twg yuav mus lob taws tid no. Lawv sib tham me ntsis me ntsis li no. Ces hnub ntawd ces ib niam tub na, ib niam tub mus ua dam ntsuag xyoob qeeg rau puag tim lub roob tid. Ib niam tub ntawd mas nkawd yeej nyob rau peb lub zej lub zos thiab tab sis tus txiv mas ho tsis nyob tsev lawm no. Tus txiv ces ho nrog lawv mus plob hav zoov lawm, mus tsham hav zoov hav tsuag lawm. Ces tshuav nkawd ib niam tub nyob rau hauv tsev. Tus niam thiab tus ntxhais no los mas, peb Hmoob ces hais tias ib niam ntxhais no ces tsis tshua zoo hu pes tsawg, ces feem ntau hu tias ib niam tub. Tus tub los yeej hu ib niam tub, ho tus ntxhais los yeej ib niam tub thiab no na. Tab sis yog yuav muab hais tias raws tiag tiag mas ntshe yog ib niam ntxhais no nws raug dua lawm, rau qhov tias yog tus ntxhais ne. Ces thaum no nkawd ib niam tub mus dam ntsuag rau puag tim lub roob tid lauj. Yav tag dhau los mas nkawd ib txwm mus dam mas kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab tsis muaj dab tsi txawv txav thiab na, tab sis lub xyoo no ces lub roob tid muaj tus mos hlub lawm no. Thaum no nkawd ib niam tub mus dam ntsuag rau tim lub roob tid, nkawd twb mus lov ntsuag mus khawb cov ntsuag xyoob qeeg. Ntsuag xyoob qeeg no mas cov taws siab siab mas koj dam tau los ces ua ya lawm na. Feem ntau ces yeej mus khawb cov hauv av nyuam qhuav tuaj. Cov nyuam qhuav tuaj no mas koj xuas hlau mus khawb los tias xuas tuam txhob los yog tias xuas xob, peb Hmoob hais tias xob no, mus khawb mas koj khawb thaj tsam li ib tshim tej los li cas mas thiaj tau cov ntsuag xyoob qeeg mos mos tas zog nyuam qhuav tshwm na. Yog tias leej twg tsis tau txawj mus khawb ntsuag xyoob qeeg mas yuav tau los mloog kuv tham thiab kuv piav thiab es koj thiaj paub mus khawb ntsuag xyoob qeeg. Kev khawb ntsuag xyoob qeeg no mas yuav tau nqa tuam txhob mas zoo khawb tshaj plaws na. Khawb kiag no ib lub qhov rau hauv zoo ib yam li koj khawb qhov ncaj laj kab ces koj txaug kiag ces thiaj tau ua tus ntsuag xyoob qeeg nws zoo nkauj los na. Ces thaum no nkawd ib niam tub mus khawb khawb ntsuag xyoob qeeg lauj. Thaum uas nkawd nyob ua ke no mas kuj tsis ua li cas thiab os. Tab sis thaum uas nkawd ib niam tub sib ncaim kiag me ntsis lawm, rau qhov tias khawb xyoob qeeg ces nyias khawb nyias mus lawm na, koj qhov los muaj kuv qhov los muaj ces nyias khawb nyias mus thiab tsuas xam tej qho kom uas xyoob qeeg pham ces khawb no los mas. Ces thaum no lauj, leej niam khawb xyoob qeeg rau sab tod lawm ho leej ntxhais khawb xyoob qeeg rau sab tom no lawm. Nkawd mus thaj tsam li uas ob lub quav tsev ntawd lawm no, los yog peb lub quav tsev loj ntawd lawm. Ib nyuag qho xwb tsis deb npaum li cas thiab, tab sis tsuas tias muaj muaj xyoob ces koj ntsia kuv ces yeej tsis tshua pom pes tsawg lawm os. Kuv ntsia koj los yeej tsis tshua pom pes tsawg lawm, tsuas pom dub zuag dub zuag rau tod lawm xwb, thiab tsuas hnov hlau khawb khawb xyoob qeeg xwb na. Ua cas thaum no hnov tus niam qw tawv tawv tod tod tuaj, tus niam tias, Pab kuv ntxhais, pab kuv, pab kuv no no. Tus niam qw tawg nto tod tuaj ntag, tus niam mas qw nrov tsis nrov rau yeem lawm xwb. Tus ntxhais tsis pom qab ua cas, tus ntxhais xav seb tus niam ua tuam txhob raug tus niam los yog tias muaj dab tsi tom tus niam na. Tus ntxhais hu tawv tawv tias, Niam, ua cas niam, ua li cas os? Dab tsi tom koj na? Dab tsi tom koj ua cas niam? no na. Ces tus ntxhais tso plhuav rab xob ntseg, tus ntxhais ncaj qha los rau tus niam, los kiag ob peb ruam xwb tus ntxhais ntsia kiag ub tib tug ntxoov nyoos. Mos hlub mas siab heev na, mos hlub na, mos hlub mas siab thaj tsam li uas 3 mev na, mos hlub na, 3 mev mas siab tshaj cov txiv neej siab siab na. Siab 3 mev tib tug loj tas zog, dub nyoog ho plaub hau npws loo xwb no. Ob sab ko taw ces tw tw tas zog, yog tias tsuj qhov av twg ces qhov av ntawd yeej qawj qees xwb no mos hlub na. Ces thaum ntawd caij ntawd mas yog caij uas Tswv Xyooj Qeeg tuaj ntawd mas tseem noo noo thiab no yom, ces uas mos hlub tuaj tsuj cov av no ces ub, cov av ntawd nws ploj qawj me ntsis rau hauv ces tus mos hlub tuav rawv tus niam sab tes xwb lauj. Mos hlub tuav lawm ces tsis tso lawm mos hlub na. Kuv yuav muab tham me ntsis rov qab me ntsis rau peb sawv daws tau hnov tso. Yav tag dhau los mas yog tias leej twg mus laij hav zoov los yog tias cov poj niam mus dam ntsuag tej sab thaj tsam muaj mos hlub no mas lawv yeej uas npaj ib lub raj xyoob na, npaj ib sab raj xyoob looj rau ntawm yus sab ncaj npab tes no mas thaum twg mos hlub tuav kiag mas yus sab ncaj npab tuav kiag lub raj ntawd lawm mas mos hlub yuav ntsia rau saum lub ntuj ces thaum no yus mam li tshem kiag raj xyoob yus mus ciaj khiav dim na. Ho yog tias leej twg es mus paub tias muaj mos hlub lawm no es mus rau lub hav zoov muaj mos hlub nyob es tsis npaj raj looj tes ces feem ntau ces yeej raug mos hlub muab tom noj tas no na. Ces tus uas niam tais no los yog tias tus ntxhais nws niam no na, tsis paub los pob ces tsis npaj lub raj los looj caj npab lauj. Thaum no ces ub, tus mos hlub no nws los tuav nkaus leej niam sab tes lawm ces tsis tso li lauj. Leej niam qw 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 nti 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 los tsis dim no, mos hlub mas loj heev thiab muaj zog heev li. Ces ub, ua li cas tsis tau los leej ntxhais los ntsia ces ub, tib tug loj tsis loj plaub kom nyos. Thaum leej ntxhais los kiag tau los ces tus mos hlub tig kiag lub ntsej muag ntsia kiag leej ntxhais lauj. Ces poj niam xwb thiab ces thiab me nyuam yaus xwb ces ua tsis tau li cas, ntshai los kuj ntshai li. Thaum no ces tsis tso tus niam li lawm na. Ces leej niam thiaj tias, Me ntxhais, tej zaum tus mos hlub no tsis tso kuv lawm, li cas los ntshe nws muab kuv tom noj na. Ua li no me ntxhais na, koj dhia mus tim zos tso uas koj mus hais rau cov neeg zej zog tias tuaj pab seb puas tau kuv xwb. Mos hlub no mas nws tseem yuav ntsia me ntsis seb lub ntuj no puas tsaus rau nws mam tom kuv no na. Li cas los koj yuav dhia mus rau tim zos mus hais cov txiv neej tim zos tuaj pab kuv thiab, tsis tas li ntawd seb mus seb koj txiv puas tau los no na. Ces leej ntxhais tso plhuav uas cov ntsuag xyoob qeeg tseg ntawm lub hnab, mus khawb ntsuag xyoob qeeg no mas yeej khub nyuag hnab thoob pob uas cov hnab uas peb rau rau nplej coj mus cog cog nplej tom tej liaj tej teb na, cog cog nplej ces yeej khub hnab thoob pob ntim ntim nplej no na. Ces lub hnab ntawd cia kiag, muab cov ntsuag xyoob qeeg cia kiag ces tus ntxhais dhia dhia los rau puag nram zos lawm. Los rau tim roob txiab ntawd los rau nram zos mas khiav ceev mas los thaj tsam li uas 30 nas this ntawd xwb ces txog lawm no. Ho yog mus ko taw thiab maj mam mus no ces thaj tsam 1 xuab moos ces txog xwb thiab. 1 xuab moos no mas kuj tsis deb thiab, rau qhov tias nyuag roob hav muaj ntsis phem thiab ces pheej nqis hav thiab nce toj xwb na. Ho yog tias zoo li niam no es kev tiaj tiaj no mas tsis deb li, ib nyuag ncua muag xwb na. Ces thaum no tus ntxhais los lawm lauj, ces tus uas mos hlub los tias tus dum tswm ntawd tuav rawv leej niam sab tes xwb. Thaum no ces leej niam nti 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 los tsis dim ces leej niam twb lub zog twb tag lawm na, twb tag lawm ces zaum tib pob rau av, ces mos hlub tuav rawv sab tes no, mos hlub plim pliaj nti ntsia rau saum lub ntuj xwb lauj. Mos hlub ntsia lub ntuj ib pliag, ntuj yeej tsis tsaus li thiab, ntuj kaj nrig li qub xwb. Tej zaum tus niam no mas los yog tias tus poj niam no mas yeej qhaj los tias txoj hmoov yeej tag los rau tus mos hlub no tom thiab. Rau qhov tias hauv zej hauv zos hauv neeg coob tag npaum ua cas lawv ho tsis raug mos hlub tom thiab lawv ho tsis tau pom tus mos hlub no li no. Tsuas yog tias pom loj loj taws xwb ho leej tsis ntsib thiab tsis pom li. Tab sis nkawd niam tub no ntshe leej niam ntawd yeej qhaj txoj hmoo, yeej los rau tus mos hlub no tom thiab los yog ua li cas no na. Ces thaum no tus mos hlub no nws tuav rawv leej niam sab tes tsis tso ces mos hlub ntsia ib pliag lub ntuj tsis tsaus lauj. Yog lub ntuj tsis tsaus no ces hais tau hais tias lub ntuj kam rau mos hlub noj no los mas. Ho yog lub ntuj tsaus no ces mos hlub txhob noj na, noj tam sim ces xob tua tam sim no na. Qhov mos hlub tsis tshua vam mas yog tias lam noj neeg ua dog ua dig lub ntuj tsis pom zoo ces ntuj tua no. Tib neeg no mas yog ib yam uas hwv xyeej loj loj tas zog. Txhua txhua yam tsiaj uas yuav los tom tib neeg thiab yuav noj tib neeg no mas yuav tsum yog tus neeg ntawd lub ntuj pom zoo mas thiaj noj tau no na. Rau qhov tias tsiaj nws tsis muaj ib txoj cai los noj tib neeg thiab los tom tib neeg. Tus twg yog raug tom thiab raug noj no mas yuav tsum yog ntshe lub ntuj twb pom zoo lawm los yog tias lub ntuj yeej kam rau noj no na, mas thiaj li noj tau na. Ces thaum no lub ntuj tsis tsaus lauj, ntuj kaj nrig li qub xwb ces tus Mos Hlub thiaj muab leej niam tom noj rau tom cov ntsuag xyoob qeeg tod na. Mos Hlub tom ces Mos Hlub muab zog ces Mos Hlub tsuas tom kiag caj pas xwb na, tom kiag caj pas. Ob plaub tug kaum dawb paug ces tom kiag caj pas ces nqus cov ntshav tag ces noj cov nqaij ib yam li tej tsov noj no Mos Hlub noj na. Ces tus Mos Hlub muab tus niam noj lauj, tus ntxhais khiav tau 30 nas this xwb ces tus Mos Hlub twb muab tus niam noj tag ib sab na, noj tag ib sab ntawm ncej puab no lawm. Ces thaum no tus tub, tus ntxhais ntawd khiav txog tim zos lauj, ces leej txiv lawv kuj tsis tau los thiab, leej txiv ces tseem mus laij hav zoov lawm tsis tau los thiab. Tsuas yog tias tshuav cov txiv neej nyob rau hauv zos muaj li plaub tsib leeg lawm xwb. Rau qhov tias thaum ntawd ces tab tom tas tas su no, lub sij hawm uas nkawd niam tub ntawd mus dam ntsuag ces twb yog npam uas 9 moos 10 moos ntawd lawm. Ces nkawd mus dam ntsuag nkawd mas rov qab los, tus ntxhais mas khiav txog rau tim zos ces twb thaj tsam li uas 12 moos 1 moos ntawd lawm ces cov txiv neej nyob rau hauv zos hauv ces lawv yeej mus laij hav zoov hav tsuag tag los yog tias mus liaj teb tag lawm, ces kuj tsis muaj neeg nyob lawm thiab, tab sis kuj tseem tshuav muaj li uas plaub tsib tug txiv neej yawg khov kho no thiab nyob rau hauv zos. Tus ntxhais mas los quaj qw rau hauv zos ces lawv mam nug tias, Ub, me ntxhais, ua cas koj los quaj rau hauv zos no tsis ua cas lawm? No ces nws mam qhia tias, Ub, twb mus dam ntsuag tid mas muaj ib tug dab loj loj tas zog tsis paub tias yog dab tsi los muab kuv niam txhos rau tid lawm. Ces kuv niam nti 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 tsis dim li ces uas kuv niam tau hais kom kuv los pab, kuv dhia los tim zos no los hais nej mus pab kuv niam no. Tso thov nej lauj, pab mus pab kuv niam thiab, kuv txiv tsis nyob lawm, kuv txiv mus laij lawm ces nej pab mus pab kuv niam seb tsam xyov tam sim no kuv niam zoo li cas lawm lauj no no. Ces thaum no lawv cov txiv neej nyob rau hauv zos ho mam npaj kiag peb rab phom Hmoob khov kho na, lawv muaj tsib leeg ces lawv npaj peb rab phom xwb, ob tug ces kuj tsis muaj phom thiab, rau qhov tias phom lawv nqa mus laij tag lawm ces kuj tsis muaj phom thiab ces lawv nqa kiag peb rab phom Hmoob ces lawv mam, tus ntxhais mam rov qab dhia tuaj ces lawv mam caum tus ntxhais qab tuaj lauj. Lawv tuaj txog rau puag tim lub hav ntsuag tid, tim roob txiab tid ces ub, lawv tuaj xyuas tag nrho thaj tsam ntawd ces tus Mos Hlub twb muab leej niam tom tuag lawm lauj, twb muab leej niam tom tuag rau rau chaw, tus Mos Hlub twb muab noj tag ib sab lawm na, noj tag sab ncej puab los rau ib sab plab, muab cov hnyuv laub noj tag lawm. Hu ua tsiaj no mas nyiam nyiam noj hnyuv neeg na, tsis hais tsov los yog tias tsis hais ua tsov los tsis hais hma na, hma thiab tsov thiab cov hom tsiaj no mas nyiam noj hnyuv ua ntej, yog tias nws tom tau mas li noj hnyuv ua ntej tshaj plaws, nws mam li noj lub cev na. Ces thaum no tus Mos Hlub twb muab cov ntshav nqus tag, twb noj sab ncej puab, muab cov hnyuv noj tag, muab tej siab ntsws noj tag lawm. Tsuas yog tias tshuav lub taub hau thiab tshuav ib sab ceg tom no nrog rau sab tes, ob sab tes xwb no. Ces lawv mus txog rau ntawd ces ub, leej niam tuag lauj, niam tuag tib pob, ntshav tib pawg ntawm ntawd tuag tib pob xwb. Tus ntxhais mus txog ntua ces leej niam tuag ces tus ntxhais quaj quaj tas zog na. Tus ntxhais tsa suab hlo quaj tab sis kuj ntshai tas zog thiab. Thaum no lawv tsib tug txiv neej yawg ntawd lawv mam li ncig tag nrho ib thaj tsam ntawd ces ub, tus Mos Hlub twb muab uas tus poj niam tom noj tag lauj, ua tsis tau li cas, tuaj tsis ncav, tuaj qeeb zog lawm. Yog tias lam tuaj nrawm zog no tej zaum lawv tua kiag thaum tus Mos Hlub no noj lawm na. Tab sis yog tus ntxhais xwb ces ua ntej nws yog los txog tim no ces kuj deb thiab, thiab kuj sab lawm ces rov qab los hais lawv, lawv mam npaj tau tuaj ces twb thaj tsam li 1 xuab moos tawm 2 xuab moos ntawd lawm. Ces lawv mam tuaj txog ces twb lig lawm na. Twb npaj 2 moos ntawd lawm ces lawv mam tuaj txog ces ub, Mos Hlub muab leej niam tom noj tag, Mos Hlub twb tsaus lawm na, Mos Hlub twb khiav rov qab mus nkaum lawm. Ces ua tsis tau li cas lauj, Mos Hlub tuag lawm ces tsib tug txiv neej rov qab hais rau tus ntxhais tias, Me ntxhais na, koj niam tuag lawm ces ua no, koj niam lub cev ces tso twj ywm qhov no tso uas peb rov qab mus tim zos tso. Mus tim zos tso ces mus sab laj rau cov kwv cov tij seb tsaus ntuj no yog hais tias sawv daws los txhij no ces peb mam rov qab tuaj zov dua. Tej zaum tus Mos Hlub no mas li cas los yav tsaus ntuj no mas nws rov qab los xwb na, nws rov qab los thiab nws los muab koj niam kheej noj kom tas no kuv paub lawm na, rau qhov tias tam sim no noj tsau lawm mas nws yuav mus lawm. Tab sis nws yuav mus tsis deb, tej zaum nws mus so tom tej xwb ces tsaus ntuj nws rov qab los, los yog tias sawv ntxov xwb mas nws rov qab los noj. Yog li no koj niam lub cev Zoo Phem twb tuag lawm ces peb rov qab mus tim zos tso, mus nrog lawv sib tham seb li cas rau cas. Txaus tuaj coj los mas tuaj coj, ho tsis txaus tuaj coj los kav liam no na. Ces tus ntxhais quaj quaj tas zog, tus ntxhais tsis kam mus tab sis uas cov txiv ntxawm ntawd tias kom cia li mus, lawv muab tus ntxhais, lawv kuj muab tus ntxhais ntawd txhom txhom cab tes ces lawv kuj los rau puag tim zos no lawm. Los txog tim zos no ces ib pliag thaj tsam li 3 moos ntawd ces leej txiv los txog. Leej txiv los txog ces leej niam tuag lauj. Cov kwv tij zej zog ntawd mam qhia thiab tus ntxhais mam qhia tias nws tus poj niam uas ntawd raug Npom Hlub muab txhom noj, muab txhom tom noj lawm no no. Ces ua rau nws chim siab heev thiab tsis pom qab ua cas kuj ntshai thiab. Ces thaum ntawd lawv cov kwv tij nyob zej zog los mam li sib tham ib nyuag, sib sab laj sib tham ib nyuag pliag ces lawv kuj tau loo tias tuaj mus zov. Zoo Phem lawv twb tuag lawm ces tuaj mus zov seb puas rov qab los noj na, los noj ces muab tua kom tau no na. Yog tua tsis tau tus Npom Hlub no mas ntshe nws yuav tom cov neeg tas li xwb, ces lawv tuaj mus muab tua no. Thaum no ces lawv cov kwv tij nyob rau zej zog lawv mam li nrhiav cov hluas khov kho los yog tias cov txheeb yawg khov kho tau thaj tsam li uas xya yim leej lawm na. Yog cov khov kho uas txawj txawj sib pab lawm, lawv kho kiag cov phom zoo tas zog, muaj phom luam los nqa phom luam na. Ces lawv tuaj mus hmo ntawd ces tuaj mus zov lub cev tuag na. Neeg tuag lawm mas ib leeg tsis kam zov thiab ntshai lub cev, ho ntshai lub cev tuag thiab ho ntshai tus Npom Hlub thiab no los mas. Thaj ntshai neeg tuag thiab thaj ntshai tus Npom Hlub thiab no ces tuaj mus kom coob thiab thiaj tau luag zov no na. Thaum no lawv mus txog no tim lub tsev tuag tid ces lub tsev tuag tid ces twb thaj tsam li uas 5 moos ntawd lawm, hnub hnub twb poob kiag rau tim npoo ntuj liab pliv lawm xwb ntag. Lawv mus zov kiag, lawv mus thob chaw zov kiag, muaj cov me nyuam ntoo siab tsawv nyob thaj tsam ntawd ces lawv nce kiag tag cov ntoo na. Lawv mus zov zoo qhov tus nkaum av los nkaum av, thaiv chaw zoo zoo zov, khawb qhov tib si mam nkaum zov, ho cov nyob rau saum ntoo ces nyob qhov chaw rau saum ntoo zoo ua las zoo zov na. Hmo ntawd lawv kuj zov ib hmos, tus Npom Hlub no tsis los li ntag, tu teb ntsiag txiaj xwb, lub cev tuag ces tsis paub hais li. Cov yoov mos ntsuab ces ya li li le le los noj cev tuag los nteg qe rau ntawm tus poj niam lub cev ntawd. Ces thaj tsam ntawd ces yeej tsw nyoos ntxiag xwb, kev tsw tus neeg tuag ntawd ho kev tsw nyoos thiab tsis tas ntawd kev tsw nyoos qhov tus Npom Hlub los nyob thaj tsam ntawd tsw nyoos na. Ces qhov twg los qhov tsw nyoos ntxiag xwb mas lawv lam zov lam tiv lam uv xwb no. Uv tias, xav tias zov seb tua puas tau tus Npom Hlub ntawd no xwb es lam zov xwb os. Ces hmo ntawd lawv zov zov ib hmos kaj ntug plaws tsis pom los li thiab. Ces lawv twb xav tias los tsev, sis lawv kuj xav tias zov ib pliag ntxiv thiab tej zaum uas Npom Hlub no mas tej zaum lub hnub ziab ntuas no mam los no na. Npom Hlub tus xuj los yog tias Npom Hlub txoj kev yos nrhiav noj mas nws mus hmo ntawd mas nws pw ib hmos lub hnub twb tawm kiag ziab ntuas uas tej xyoob tej ntoo nplooj ziab tag es hnub twb ziab ntuas, ntiaj teb twb kaj nrig lawm mas Npom Hlub mas tawm tuaj nrhiav noj no. Ces ib tug txiv ntxawm thiaj tias, Ub, txhob maj mus na, cas los peb zov tso. Kuv kheev hnov hais tias Npom Hlub no mas ua ntej nws yos noj mas yuav tsum yog lub hnub twb tawm tuaj ziab ntuas lub uas tej roob hav no mas nws mam tawm tuaj yos noj, thiab Npom Hlub no mas nyiam tuaj lam tshav rau thaum tshav ntuj ziab ziab na. Ces los peb siab ntev ua tso es zoo phem peb twb zov ib hmo no lawm. Yog tias peb zov es ib chim thaj tsam li uas 8 moos 9 moos ntawd yog tias tsis pom li lawm no ces peb mam li nqa lub cev no coj mus ua dab ua qhuas no na. Los yog tias txaus faus qhov no los peb mam muab khawb qhov faus rau qhov no xwb ces kav liam, rau qhov tias cav tsis yog tuag zoo, yog tuag phem xwb, yog raug dab raug tsov tom xwb ces txaus nqa mus los peb nqa mus, ho tsis txaus nqa mus no los peb muab faus rau qhov no. Rau qhov tias nqa mus rau tim zos los yog ntshe yuav muaj tej poj niam me nyuam los yuav ntshai thiab. Ces cia yog tias tsis zoo nqa lawm no los peb muab faus rau qhov no xwb yeej tsis ua li cas thiab. Thaum no mas qhov ntawd mas yeej muaj tus poj niam cov neej tsa ob peb tug tuaj nrog thiab os. Sib tham me ntsis me ntsis ces kuj tias zov los kuj zov no ces lawv thiaj zov tus Npom Hlub ntawd dua no. Ces lawv kuj zov zov txog thaj tsam 9 moos kiag ntawd na, 9 moos lub hnub twb ziab ntuas lub uas tej roob hav ntawd pom kev zoo ziab ntuas tshav ntuj nrig lawm. Tej noog ces quaj zom zaws ho tej nas tej ces twb tuaj noj txiv dua tag, cov hoob twm ces twb tuaj noj txiv dua tag lawm. Ces uas yog tias yus laj hav zoov ces twb rov qab los tau tom chaw so lawm no los mas. Ces thaum no mas hnov tus mos hlub los lauj, tus mos hlub los ces tig toog tig toog, mos hlub no mas nws los nqis hav thiab los tav toj xwb na. Mos hlub no mas nws tsis nce toj, mos hlub na, nce los nws nce tsis tau toj tej kab ntxhab na, nws yuav nce toj me tav tsawm tsawv tav tsawm tsawv tav tsawm tsawv no mam nce mam mus mus no thiaj mus tau xwb. Mos hlub no mas qhov nws caum tsis tau tib neeg no mas, koj khiav nce toj lawm no ces nws caum tsis tau koj na mos hlub na. Ho yog koj khiav rov tav thiab koj khiav nqis hav mos hlub ceev heev na mos hlub na. Rov tav ces nws toog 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 rau koj qab txhom tau koj thiab, yog koj nqis hav ces nws rov cev ces nws txhom tau koj no mos hlub. Tab sis koj khiav nce toj lawm ces mos hlub txhom tsis tau koj li mos hlub tus xub mos zoo no. Cov phooj ywg sawv daws yog tias leej twg mus laij rau tej lub teb chaws twg yog tseem muaj mos hlub no ces ceev faj na. Mos hlub mas nws muaj tus uas nis xais los tias nws qhov uas cuj ua nws mas zoo li no na mos hlub na. Ces thaum no los mos hlub mam los los kiag tom sab roob tod los, los kiag tom sab roob tod los mas sab roob tod ua nyuag qho tiaj tsawm tsawv no ces los tod los toog toog toog, xyoob cov xyoob uas xyoob qeeg qhuav ces dam nkij nkhlaj nkij nkhlaj rau qhov niag siab siab ces los ces nws yeej muab tej xyoob lov ntsoog qees los na. Nkij nkhlaj nkij nkhlaj ces los ze zus ces yeej hnov cov mos ntsuab ya voog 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 no na. Rau qhov tus mos hlub no mas tsw tsw nyoos ces mos ntsuab yeej ya mas caum nws ua ntswg niab xwb. Ho tom lub ces tuag tom no los mos ntsuab mas yeej ntsauv tom no mas tsuas yog tias quaj mas vij vwg vij vwg vij vwg tom no xwb thiab no. Ces thaum no mos hlub los tiag tiag lauj, tus lwm tswm no los lawm tiag tiag ces cov uas txiv neej ntawd, cov kwv tij ntawd thiaj kho kiag cov phom zoo tas zog. Loj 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 ces lawv kuj tias txhob maj tua ces los seb zoo cas saib kom qab qab thiab seb yog neeg los yog dab los yog dab tsi tiag mas tua no na. Lawv kuj tsis tau maj tua thiab. Loj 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 ces lawv ntsia zoo, lawv ntsia zoo ces tib tug mas tsis pub hais ntag, plaub npws loo ho, ob lub qhov muag hlaws hlo xwb, ob sab tes mas ub loj tshaj plaws na, tes mas tes mos hlub mas ntev ntev tas zog, tau ua tuav leej twg leej twg tsis dim los yeej ntev heev na. Cov txiv neej no ces peb cov txiv neej uas plab hlaub ntug ntug ces nws tuav ces tseem tuav tau na, cov plab hlaub ntug ntug ces nws sab tes tuav xwb ces tseem khawm tag ne qhov tiag na. Sab tes loj mus tau noj mos hlub na, qhov tuav tej poj niam me nyuam lawv nti tsis dim na. Ces thaum no lauj, tus mos hlub los kiag tod los ces tib tug siab thaj tsam li uas 3 mev ntawd los ces xyoob ces cov xyoob uas xyoob qeeg ces co ntsuag qees dam cov nplooj saud ces kig kloog kloog ces mos ntsuab ces ya vij vij vwj vwj xwb ces ub, los thaj tsam ntawd ces cov me nyuam noog ces ntshe ces quaj txi kig kaj kaj, quaj ces txiv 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 xwb na. Ces ub los txog ntua ntawm lub cev tuag lauj, rov qab los zaum kiag rau ntawm cev tuag. Los zaum tib tug mas plaub npws loo ho, ob lub noob qes mas nrwg vias, plaub tug kaus mas rhom daws xwb na. Tus ntawd ces yog tus mos hlub ces mos hlub no mas feem ntau mas plaub ntev ntev tas zog na. Tib tug yog zoo li neeg kuj tsis yog neeg, zoo li dab kuj tsis zoo li dab, ho yoo mas ya ntsuag qees plaub npws loo, tsw tsw nyoos tas zog ua rau lawv cov zov no ces lawv ib ce ces xob pob qa kws tas na, lawv kuj xav tias, ub, xyov tua puas nrov lauj peb cov phom no. Ntshai tua tsis nrov, tab sis tua tsis nrov los tsis ntshai na, mos hlub no mas peb txiv neej no mas tej zaum yuav tos tsis tau peb. Yog tias nws yog mos hlub tiag tiag lawm no mas nws tsis kav tom peb na. Tab sis cas los tua seb puas nrov tso no na. Ces thaum ntawd ob tug uas txiv ntxawm nkawd khawb lub qhov av nyob rau hauv av, nkawd tus nyob ze thiab nkawd tus pom tseeb tseeb ces nkawd thiaj tua na. Nkawd thiaj maj mam lauj kiag nkawd ob rab phom coj teem zoo, ib tug ces rau nws qhov tsos, ho ib tug ces rau ncaj lub ntsej muag lub nruab pliag na. Ces thaum no nkawd maj mam suav rau hauv siab xwb tsis kav hais nrov thiab na, tsuas tias sib ntsia ces yeej nkag siab lawm. Ob leeg kho phom ces sib ntsia ces yeej nkag siab lawm na. Ces nkawd ob lub plawv mam dhia ces mam suav, mam xav suav suav xwb ces thaum no ces nkawd tib tsaug ob rab phom Hmoob nrov tib ntxaig tib nkawg tib teg rau tus mos hlub ntawd ces mos hlub ces quaj nrov tsis nrov, quaj ces ub tsis tau hnov quaj dua thiab mas quaj lub suab mas txawv tsis txawv li. Yeej tsis xws li tej suab tsiaj quaj ne, quaj lub suab ces quaj nyuj laws heev, hav yeem laws xwb ntag. Tsis tuag rau qhov ntawd na, loj dhau lawm ces tsis tuag rau qhov ntawd. tus muam hlub rov qab thim hlo rov qab ces tsis pub hais kab ntawd nqis hav rau nrad ces cov hav xyoob qeeg no ces nrov nqaj to rau pog nram kwj ha lawm. Nrov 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 mus ntsiag rau puag nram kwj ha lauj, ntsiag nram ib nyuag pliag. Thaum lawv tua no ces lawv twb tsis kam caum qab mus thiab ntshai thiab no. Ces ntsiag rau nram ib nyuag pliag lawm ces lawv mloog mloog ntsiag nrad lawm. Zoo li mus ntsaj ntsaj rau nram kwj ha no ces ntsiag nrad lawm. Tej zaum tuag nrad lawm na no ces thaum no cov nqis saum ntoo los mam nqis los ho nkawd los mas tawm qhov lub qhov av hauv los ces lawv mam mus saib lauj. Maj mam taug kab rau nrad mus txog rau puag nram chaw na ces tus muam hlub tuag tib tug mas plaub dub nciab ho, ob sab ko taw mas tsis paub hais ub twm laws xwb ntag. Plaub npaus loo ho ob sab tes rau tes mas ntev tsis ntev li ntag, kaus dog daws xwb ces ub thaum no lawv muab saib zoo ub muam hlub tiag, tom tej laus tias muam hlub no muaj muam hlub tiag tiag no na. Ces tus muam hlub nyob rau roob txiab neeb ntawd ces lawv muab tua tau lawm no. Thaum no lawv muab tua tau lawm ces ub lawv mam rov qab rau pem zos no. Ces mam los hais rau cov kwv tij neej tsa pem zos tias peb tua tus muam hlub lawm. Tus muam hlub ces peb muab tua ntog rau nram kwj ha tuag lawm na. Tiam sis seb lub cev tuag pem yuav ua li cas, yuav txaus muab faus pem los faus, qhov tsis txaus faus pem no los kuj coj los ua dab ua qhua. Seb nej cov kwv cov tij thiab tus poj niam no cov neej cov tsav seb ho yuav hais li cas no na. Ces thaum no cov neej cov tsav thiab cov kwv tij no mas ho sib tham, rau qhov tias cav tsis yog es tus txiv tsis hlub es tus txiv muab tua pov los yog hais tias tus txiv muab ntaus muab tsim es tuag. Tiam sis yog dab tsov tom xwb no ces cov neej cov tsav lawv kuj zoo thiab lawv kuj tsis phem thiab, lawv kuj hais tias cas pes peb tus nkauj tus muam tuag lawm, tuag tsis tuag twb tuag lawm thiab, tsis tas li ntawd los kuj tsis yog tuag zoo thiab tuag phem thiab ces ua no na. Nej cov kwv cov tij sawv daws muab faus rau pem tso mam los tso plig nram no xwb es yeej tau kawg, rau qhov tias nkawd los muaj me tub me nyuam thiab nkawd tseem tshuav nkawd cov me nyuam me me tas zog thiab ces tsam coj rau nram zos no no ces ho ua rau tej me tub me nyuam ntawd ho muaj kev ntshai kev poob plig thiab. Ces ua ib siab faus rau pem chaw pem no na. Ces thaum no cov kwv cov tij nyob rau hauv zos lawv mam li sib pab mus muab leej niam faus rau puag pem lub tiaj xyoob qeeg pem. Faus rau pem tag, ces lawv kuj rov qab mus sib cog saib tus uas muam hlub ntawd. Saib tus muam hlub ntawd tag lawv yeej tsis kam muab tus muam hlub ntawd coj los phais thiab faus na, ntshai thiab loj thiab tsis tau pom dua thiab ces tus muam hlub ntawd ces cia lwj tag rau ntawm qhov chaw ntawm lub kwj ha ntawd lawm. Ces txij ntawd ntua los, txij ntua ntawd los ces lub tiaj xyoob qeeg ces lawv yeej tsis kam mus dam ntsuag rau tid li lawm na. Tid ces txawm tias ntsuag yog tuaj npaum li cas los cov neeg tsis kam mus dam ntsuag rau tid li lawm, rau qhov tias tus poj niam tid tuag rau tid thiab lawv muab faus rau tid lawm ces ua rau tej poj niam me nyuam ntshai thiab tsis kam mus lawm thiab no na. Ces zaj neej neeg uas mus dam ntsuag xyoob qeeg muam hlub tom no ces kuv muab coj los tham tso tseg li no pub rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Es ua tsaug ntau ntau rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws uas tseem los mloog zaj neej neeg ntawm no thaum pib thaum xaus no. Li no peb sawv daws ho mam mus sib ntsib dua lwm hnub lwm zaus, ua tsaug ntau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thov kom nej sawv daws tsuas noj qab nyob zoo, khwv yam twg los kom tau yam ntawd na. Es sib ntsib dua, ua tsaug ntau ntau rau txhua tus.